Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз 6-шы сынып математика кітабының 85-ші есебін шығаратын боламыз. Бізге берілген 85-ші есеп мынадай. Тракторшы жыртуға тиісті жердің 76%-ын жыртқанда 6 гектар жер жыртылмай қалды. Тракторшы барлығы неше гектар жер жыртуға тиіс еді деп сұраған. Біз барлық жерді жыртқан кезде 100% орындалады. Осы 100%-тен неше процентін жыртып қойған? 76%-ын жыртып қойған. Енді қалғаны қанша жер? 100-ден 76-ны азайтатын болсақ, 24%-ы қалған жер. Осы 24%-іміз қалған жеріміз неше гектар? 6 гектар, иә? Олай болса, 100%-іміз неше гектар деген біз осындай теңдеу құрамыз. Бұл теңдеуден x-ті табатын болсақ, x-ті 24-пен көбейтіп, 24-ке 2, 100-ді 6-мен көбейтіп, 600. X-ті табатын болсам, 600-ді 24-ке бөліп, 25 гектар. Яғни, біздің барлық жыртуға тиісті жеріміз 25 гектар. Назарларыңызға рахмет!